Kubera Big Fizzo ni papa w'umuziki w'Uburundi. Ni papa w'umuziki w'Uburundi. Hama Sat-B? Na Sat-B nyene. Bavuga ati haraba mukuru na mutoya. Sat-B ni brother wanje, nawe nyene ndamwubaha kandi ndamwemera kandi abikora neza nawe nyine aho ari hose. Jewe ndinze ngana nuku ndi ngaha, ntabwo nigeze mbona papa wanje. Pole sana. Icyakumpebesha sinzi iyo cyova, kuko naritanze, o naritanze. Ibyo bakubwira barakubesha, abo n'abamenja bashaka ko tuvana. Yes, ndabaramukije mwese mukoma kurikirana BAA Media. Twarabemereye ko igihe cyose tuzoba tuhari tuzobazanira za mpano shasha ba bandi nyene mwama mwitize kubona, ariko bidakunda kubera ko abenshi bababanira. Twebwe ntituziga tubabanira, tuzokwama tubazana imbere ya kamera za BAA Media. Tukuramutse, Kamsoba. Merci beaucoup. Meze neza. Cyane. Turashima. Amahoro y'Imana abane nawe. Amen, amen. Waberewe kandi cyane. Ibana niyo ngeso yanje. Kabisa. Kamsoba mbega harya risigura iki? Bo Kamsoba, ikintu gisigura Kamsoba, bo cavuye muri abbreviation soba. Soba. Imborerwa, kubera ibintu tuba Usanzwe uri imborerwa, birumvikana. No, si sometime nyene, about every day birashika nyene, nakubita kamoya nyene tu. Ugasanga waburiwe. Bana ngasanga nisanze mu bico. Kigaca waciye, niyo mpamvu waciye witwa Kamusoba. Mbo izina Kamsoba ryavuye, narisanzwe nkina football. Nkina football rero, bivanye n'ivyo nakina, ca bisaba ko iri zina ry'ubuhizi Kamsoba riza bivanye na football nakina. Oh, Yeah. kumbe izina ryawe ryavuye kuri football. Yeah. Usanzwe uri umukinnyi wa football. Bo n'abaririmbyi bake kwicara badakina football. Ngaha muri industry ya 257 from Buja Flavor bataciye muri football. Yes, turi kubona Kamusoba. Kamusoba asanzwe avuka he? Kamsoba asanzwe avuka mu ntara ya Bujumbura, komine Ntahangwa, zone Rubirizi, quartier Muyange. Quartier Muyange. Abenshi bumvise ku Muyange bumve he? Kuko ku Muyange umengo mu Burundi ni henshi. Neza na neza bumve ku Muyange maja he? Batahure. Ku Muyange batahure ku Muyange kari ku Muyange muri zone Rubirizi, uri kuja ku Muzinda. Kamusoba, watanguye kuririmba umuziki ryari? Natanguye kuririmba umuziki kuva aho natanguye kuwuririmbira. Natanguye kuwuririmba kuva kera. About nuko Watanguye kugaragaza impano yawe Impano. mu Barundi. Dufate uwatanguye gushyira indirimbo ya mbere kuri YouTube ryari? Nko muri 2000 menga 2022, 23 plutôt. 2023. Ariko biragaragara neza ko ku rwego rwa YouTube indirimbo yawe ya mbere imaze ku mwaka umwe. Vyoba vyagenze gute kugira ngo uyishire ko 2023, hama bigaragare kuri YouTube ko hamaze umwaka umwe umaze gushika indirimbo yitwa Akanoti? Bigaragara neza ko ariyo ndirimbo ya mbere watanguye gukora. Yeah, iyo ni indirimbo ya mbere natanguye gukubita, Akanoti. Mugabo iyo YouTube nari nasanzwe narayikeye. Nari nasanzwe narayikeye mvuga ati nzopushinga iboro zanje nanje kugira babone ono target yanje, ariko iyo boro Akanoti niyo nashimye ushobora gusangiza abandi. Gutangurirako. Kamusoba, ni ikihe kintu wupfana na Adric Akim? Adric Hakimu ni brother wanje, ni mugenzi wanje kandi cyane cyane gose. Hari icyo baragufashije mu kugira ngo ushike hano ugeze uyu mwanya? Ebana, Adric Hakimu aho ari hose, much respect. Respect. Yeah. Adric ni umuntu sometime atari hanze y'igihugu arashobora kuza. Akampa ama conseils, tukicara, tukayaga, tukaganira nyine sometime, même na travail tukajana. Murajana. Iya, tugakora. Kumbure ngira ngo niyo mpamvu byumvikana ko hari indirimbo wakoze, ariko bigaragara neza ko umengo wagiye ukopya indirimbo ya Derek Kim. Hoba ari kubera ko muhora mujyana mu ma répétition, canke uba washatse kwigana mukuru wawe, kumbure kugira ngo nawe ugire aho ugeze? Tukiri aho, iyo nka mwene wanyu mugendanye cyane canke mubanye cyane, urashobora kwandura ingeso yiwe. Yeah. Si kuvuga ngo nariye kopi y'indirimbo ziwe, no, ariko uko umuntu mugendana cyane, mugiranire relation iri hafi cyane, uratora ingeso yiwe. Uratora ingeso yiwe. Yeah. Niho rero hoba haravuye iyi ndirimbo yitwa "Sinokubuza", numva waririmbye cyo kimwe n'indirimbo iri aho ntavuze ya Derek Kim. Sinokubuza sha, ebana, sindavyibaza kabisa. Noba mbeshe canke ni honest? Sha. Kumbure ko mbona urubuga rwawe hariko indirimbo zitatu. Twitege indirimbo igira kane ryari? Ah, ebana, vuba cyane bidatinze. Ndabapiga new banger, ebana, biteye ubwoba. Vuba cyane dufate ryari? Ni nko mu kwindwi. Mu kwezi kw'indwi. Audio bisa niya Yaraheze. Iriko irarangira, kandi n'umuntu ntavuze akaze cyane muri industry. Muzokorana indirimbo? Yeah. Byamaze kugaragara neza cyane ko Kamusoba indirimbo izogaruka azoba ari kumwe n'uwundi muririmbyi akaze hano cyane. Ateye ubwoba, man. Ateye ubwoba. Cyane. Dufate ko yoba ari Sat-B kabasha ko Ebana, kumbure ari umuririmbyi bashobora kuba bubaha nka bose, ebana, canke Big Fizzo. Abo bose gusa turafise on target. Ariko inshallah tuzobishikako. Hamwe uwo kuha collabo ya Sat-B na Big Fizzo, ni yahe collabo ya mbere watangura kwihutira gukora? Ya Big Fizzo. Ya Big Fizzo? Yeah. Kubera iki Big Fizzo? Kubera Big Fizzo ni papa w'umuziki w'u Burundi. Ni papa w'umuziki w'Uburundi. Yeah. Hama Sat-B? Na Sat-B nyene. Bavuga ati haraba mukuru na mutoya, kandi Urumva rero mukuru. Uhejeje kubivuga ubu nyene ko Sat-B yoba ari mutoyi wa Big Fizzo. Imbo bivanye nuko twakuze twumva, kandi twakuze twumva n'umuziki w'u Burundi, dufatiye ku izina cyangwa ku bikorwa, ebana, Big Fizzo. Respect. Yeah. Kamusoba ubu nyine uhawe collabo na Sat-B, urumva uvuga ati mutama ntiharagira ko nkorana nawe. Bo. Ubu turakora Big Fizzo. Collabo y'abasani b'Abarundi, nta muntu n'umwe umenga nta collabo. Bati urashobora kuvuga ati ugereranije, ukavuga ati nganda atanze, choisissez la bonne réponse entre Sat-B de Big Fizzo. Watora Classe. Big Fizzo. Yeah. Kubera ndamukunda. Uramukunda. Yeah. Wakoze umufana? Bo, nakuze ndamufana kubera nakuze ndamwumva Big Fizzo, Big Fizzo ugera kwisana kanya, même na Sat-B ugera kwisana, yeah. Hari Ariko si ukuvuga ngo nuko ngo Sat-B ngo ndamwanga iki. No, Sat-B ni brother wanje. Nawe nyine ndamwubaha, kandi ndamwemera, kandi abikora neza nawe nyine aho ari hose. Much. Respect. Yeah. Yes. Kamusoba, ndagusaba ikintu kimwe. Abafana barakumbuye kumva ijwi ryawe, kumbure babona yuko burya zirya ndirimbo uririmba ari wowe uziyandikira canke ari umuntu azikwandikira. Wowe ufise indirimbo nshasha kumbure urimo gusohora canke wanditse woshobora guhereza abafana mu majwi ukikora mu gahogo? Indirimbo nshasha mfise, nayibabwiye ati ndafise new bang iteye ubwoba. Yeah. Ariko kumbure nubwo yo watwimiyo woshobora kuduha iyindi, kumbure uri mu gusohora canke wanditse, iri muri mu mutwe, twari turirimbira twumva ukikora mu gahogo. Icyakumpebesha sinzi iyo cova, kuko naritanze, o naritanze. Ibyo bakubwira barakubesha, abo n'abamenja bashaka ko tuvana, oho. Urukundo rwoma rwaramaze kwinjira ku mengo ibintu byose uririmba nivyo urukundo. Uba umaze guhemukirwa canke? Uri mu rukundo? Bo, nta rukundo ndimo. Nta rukundo urimo? Yeah. Kubera iki indirimbo nyinshi uri kuririmba zigenda zijyanye n'urukundo? Bo, ndagerageza nkespira nko ku bantu bari romantique. Kubera abantu bari mu rukundo hari byinshi bacamo. Hari byinshi bacamo. Yeah. Nanjye nibyashika nkaja mu rukundo, ngira nzokubita ibindi Canke bintu. hoba hari nawe ibyo umaze kwibonera ko kumbure kugira ngo ushobore kwandika neza nk'uko ndiko ndavyumva? Ibyo maze kwibonerako mu rukundo, bo, ubu sinavuga ngo ndi mu rukundo, no, ariko byarigeze. Byarigeze. Amajambo menshi uririmba y'urukundo uyandikira cyangwa kumbure ufise uwundi muntu akwandikira, ko uvuze yuko atari urukundo urajamwo, nubwo wagiyemwo rwaheze kare? Bo, aha ku isi nta kintu wokora uri wenyene ngo ugitore inzira. No, ndashobora gukora nk'iboro, nkabwira nk'umuntu ati: "Bro, ndafise aga projet ndiko ndakora." Nkamukubitira ati: "Wumva ari uku, wumva ari uku?" Ambwiye ati: "No, ndashobora guhindura." Ambwiye ati: "Oui, ndashobora kubandanya." Kubera twese kubaza ni vyiza kandi biratuma wungura mu bumenyi. Kamusoba ariko ategura iki kugira ngo kumbure agere ahashyitse muno muziki ndundi? Kamusoba GM ariko ategura ibintu novuga bikomeye cyane mu muziki w'Uburundi. Umuziki w'Uburundi uraryoshe kandi uranagoye gukora. Yeah. Umuziki w'Uburundi utagira support, bro, ndumva kumenga nta hantu ho kugerana kabisa, ariko ufise support uragushikana ahantu. Yeah. Kamusoba, tuko turaraba ku mbuga zawe, birabonekana neza ko umengo umuvuduko zifise si muremure. Habura iki kugira ngo imbuga zawe, haba YouTube canke Facebook page, ziduge ku rugero nk'ubwo nawe ushobora kuba uriko urifuza? Ibyo byo kugira umuvuduko ku mbuga zanje zose, bo, page Facebook ya page yanje narayihinduye, ndakreya iyindi. Iyo yindi rero ni shasha, nta bihe birebire iramara, ariko nizere yuko nk'inyuma y'ukwezi kumwe eba izuba yagize mbari bya danger. Kandi n'urwo rubuga rwanje rwa YouTube, nawe nyene burya bavuga ibikorwa birivugira. Biriko birivugira. Yeah. Kuva wuguruye YouTube, ibikorwa biriko birivugira, uriko urabona neza yuko vy'ukuri ata kintu uriko urahomba? Ndiko Urahomba. Mbo. Aba subscribers uriko urabona ko bariko baraduga nkuko ubishaka? Mbo, ntabwo novuga ngo bariko baraduga nkuko ndabishaka, kubera nk'iyi boro, iyi honest mperuka gushirako, nayishizeko ivyo nari nizeye ntabwo vyigeze biba. Mbega iyo twumvise ijambo honest, Abarundi batize canke abariko baradukurikirana batize bumva iki, batahura iki? Honest, wumve ko nashoboye kuririmba, gisigura ibintu byinshi. Gisigura nk'icyambere, cya mbere coco notangura kuvuga honest. Honest gisigura uri ntahemuka, uri mvuga kuri. Yeah, ibintu nk'ivyo. Niko bisigura, ntahemuka, imvuga kuri. Yeah. Tugushimire Kamusoba ko aya majambo tubwiye, twumve neza ko ibyo Kamusoba asiguye ko ariko n'abandi byo bariko baragenda. Ariko kugira ngo usezere abakunzi ko bakurikirana, reka tugusabe wongere uduhe akaririmbo kamwe uturirimbire, kumbure honest bumve mbega iyo ntahemuka canke iryo jambo washatse kuririmba, waririmbye gute, risigura iki, bumva iki abumvise iryo jambo honest? Indirimbo honest waririmbye, wayiririmbye gute? Mbega indirimbo zawe ziri hehe? YouTube yawe, Facebook yitwa gute, kugira ngo kumbure bagende kwirabira ibikorwa, tureke kuvuga umuntu? Yeah. Ibikorwa byanje aho nababwira mugende kubirabira, mbo, kuri YouTube yanje amazina yanje ni Kamusoba GM. Kamusoba GM. TikTok ni Kamusoba GM. Kamusoba GM. Facebook page ni Kamusoba GM. Kamusoba GM. Yeah. Mbega GM tutahura iki? Mbo, GM. C'est l'abréviation de nom et prénom yanje. Yeah. Witwa gute amazina yose? Bo, amazina nahawe n'abavyeyi, nahawe n'umuvyeyi, kubera jewe ndinze ngana nuku ndi ngaha, ntabwo nigeze mbona papa wanje. Pole sana. Ntabwo nigeze mbona papa wanje. Pole sana. Ni ikibazo gikomeye cyane. Komeye cyane. Yeah. Bo, GM, G ni Gabriel, M ni Misigaro. Sigaro Gabriel. Yeah. Wow. Akaririmbo kamwe ukaturirimbire Honest. Mbega Honest washatse kuririmba amajambo ameze gute? Uduhe amajwi ari muri Honest tuyumve. Yeah. Yes. Umutima wanje ubarizwa iwawe, ibyo nkora byose niyumvira wewe, uwundi nkawe nomukura hehe? Ufise urukundo, uri ntahemuka. Birumvikana ko wagiye urarimbamwo amajambo atubwira ati ntahemuka, ya majambo nyene, rya jambo Honest risigura. Dutahura kimwe amajambo waririmbye y'urukundo. Niwe wiyandika indirimbo canke ufise umwanditsi? Embo, nakubwiye ati ndashobora kwandika iboro, iboro nkayimara. Umwana naho iyo ari muto, buriya twese mu buzima turakenerana. Ndashobora kubaza umuntu, nawe ndashobora kubaza, kubera sinogenda gukora igikorwa kibi wowe uhari cyangwa ubona. Birumvikana. Yeah. Kamusopa, tugushimire. Murakoze cyane. Murakoze.